se ia o te tatonu o foi o mai foi la taimi e whapena na mataina e te tatou po kalame o nei aso ala i whaasoa Faamanu si au e ala i awhiono pa ia le atua ia manatu nei tae au mātango fie upo nei pese tatou whalongolongo e nei tae au ia toi fo i lava ia te oele atua ni vini amene ia kua ame o tatou whaia ia manatua lava o le vi inga lava ia toi fo i vama ia uman tatou whaia se mea tatou whapeifo ia o tatou au nale anga amene ia ia fo ia i le atua ni vi inga ia manatu nei tae au Samoa ma nei a dea wanoa tāua o tatou maua o se wanoa maulunga o se wanoa whaaulo ia o se wanoa whapenao na whaavanoa ina mai e le atua ia whai he fo i o na whaatino nei whaasoa ia ala i lona alofa tu noa ia natu nei noa whaatalofa atu Samoa e te suafa manu malo i Yesu Keriso i le maru stato atonu nei tae au fau ia le atua ea fo nei noa e fie whaatalofa nei o tatou tua a matutua ulu sina nei o tatou tamā matina ia o whapena na tu i mai le muripanga ma tapua i mai whaiwa o tatou atonu ia le atua nei tae au whaamanuia le atua i lau tapu inga ia whaamanuia fo i le atua ia o na tofia le atua pa o nga pa ia le atua o lo latou tāla ia le tala lei o le malo le atua ia whanau uma maso se tasi kerisiano uma o whapena o na latou maua mai le nei whaasoa nei tae au ia tu ina tu le au whaatalofa ia te oi nei tae au i le suafa manu malo Yesu Keriso ia manatu mana ia nei au noa tatou moi le atua ia tatou talo ia lava oe le atua le nei tae au fou ua matou iai fo i o luma i le nei aso le atua ma se o atonu ua matou punonou fo i le nei tae au i o luma matou tele i whaia le nei whaasoa le atua e mua lava o na matou wala au atu i atu oe nganga pa ia lo matou fisoso ana sili tamā ua matou iai le nei avaloa o matou moomia lau whao ngamana i le nei tae au sei e whaamanuia i le nei po kalame le atua le whaasoa i lunga o le nei TV le atua whaamanuia le tapua inga Samoa i le nei tae au le atua whaamanuia le rato whaalongolongo whaamanuia ia te matou uma i le nei tae au le atua iwa whapena tatala o matou whaalongo le atua whaaleanganga matou maua se mea ai whaaleanganga o le nei aso le atua matou tatalo le atua e le umalo matou nganga whaafetai le atua ono le nei aso fou e au mai au atua na i atu le atua le paurisa le atua e au mai le nei aso fou o se aso e whaupopo le soifua ma le ola o se watu e mai sei matou uma ia whau mai alo mana le nei tae au a mata o le nei whaasoa le atua ia whai ulava ia te oe le nei whaasoa ia tele souhi inga i le nei tae au o na le suafa manu malo i Yesu Keriso o matou talo ai le nei tae au amene ma amene ia le atua Samoa le tae au ia fia lava i nei amano taua o maua ia tatou te whaasoa i fo ima tufa pea ma longo pui ali i lo finangalo e ala ia fionga ma upo mana le atua ina ia whaamarusia pele o la au nei le atua so se la lava se au nanga o lo e whaia nei taimi mo le atua ia i whaia on whaamarusia o e ona upo ma fionga le ali ia le atua le tae au ia stato tusi haitau le tae au e whapea lo na whaitawina ke loa naua i lunga le tatou pokalame le tatou TV le tatou tusi whaitau o le whapea o le nei ua whapea mai owa i o tautai fwoi mai i a tia o mo o tau loto atoa ma le anapongi ma le tangisi ma le tangi a ue ia o tau sa ia o tau loto ai le o tau ofu ma toi fwoi mai a i owa lo o tau atua a wai alofa fua ma alofa mutu vale o ia e tere ngese lona tosa
ua tele fo'i lona alofa salamo o ia ona le leanga ia le tua mana ia nei tusi faitau le perfecta le o Ioelu o le finangalo o le atua i le nuu mai o tu fo'i mai mo tu loto atoa ia a fai fo'i o le a se vaenga le nei lalo langi o whapena ana mamao a iei la waru le nei tae ao ia mo le zo fuanga o ta e ola i le tangi ia mana ia o lo to tu fo'i le tangi mai to tilo mai to tangai pe le ua mamao e se la waru ma le atua ai fe mele wala au o le tae ao ia e to fo'i mai le atua i le tae ao to i liu to fo'i na ngo winga ma ngai ai o lo to tu le tangi mai to tilo i fo'i i mea na te whaia fo'i le tangi ia po tu sama le fina ngalo le atua ia o tong tatanga ia nei lo so fua ma le ola tatou uma ia po fea se me wa iai lo olanga o le wala au o le nei tae hau ia e toi fo'i mai le li amen ma ngai ai o lo toi fo'i ia mangu ngai ai le avangoa e te fo'i ai le atua ai a o me le taimi wala au mai le atua ai ke li fo'i ai le atua ia o ke le ai se me wa misi a o amen ai se toi Faamanatu atu ia te oe le tae au mai tatou uma o maua mai le nei pokalame ia tatou toi fo'i atu i le atua o le alawa se be o iai lo o langa i le nei taimi po se toi ngā sala o whaingatā ia wa penana po loka i oe le nei taimi ia ele si whamoemoenga na le tasi ala sanga e mawhai ona toi teu whaare leia na me umua o lo toi tu ma e toi liu atu i le atua amene toi tu ma toi tilo i fo o ka wa tele o waso alu wa tele o tatu waso mai mau amene tele o tatu taimi alu i mea lea o ngā ia e o mai ale wala au e li fo i lesi amene ai maangai ai a maango whalongolongo ai i le whaasua lesi au na le atua i le mea le o le whaonga sa o lo taimi amen o le whaonga sa o lo taimi ua wala au le atua ia oe mana tua whame wa umona ia tusia o tatou waso ma wha mau o tatou waso i ke lo oe ngai ele pokalame ale atua i o kako olanga amene a umana o waso pe umalo taimi na mai ele atua ma le whainga o tausanga na au mai ele atua tatou te ola ai ma whaatino i rona whina ngalo ai ke ua pasi le mea wa pasi ai ele whaia ka ua o se ke lese me wa misi amene ke lese me wa misi o isi e watoe mana tua ele atua ua makukua amene o isi ua koe mga kuange le atua ua vai ai sa mai mau le marosi sa whaalu le marosi mea le au ngā le olanga amene au o mai le tani ua wala au i le atua ia au wa ke lele loko ua koe fia ngau mai ia au le sema whai wa umare marosi o le tino le tiole upo le fionga pa ia le atua wha marosi au o Paulo i lo natali i o Timoteo fa mei ia au ani ino mai e wha marosi amene au ani ino se tasi lo tau lea amene ai o le teimi o tau lea maanga ia o le teimi nā la e mo o mia e le atua fo o i lo teimi tonu lea o lo malosi amene ai se a fa fertala le o le malo le atua e ka kau nga ka whakingoa e kau o whakingo amene ai o mai le wala au o ke le se me o visi amene an me ngai maanga ia i le toi tilo i fo i o wala mo tatou wala e le a vele nei whaasoa fo i nei tae au toi whamarusi au ai oi te ilo tatou toi fo i le atua toi fo i e te fiu e whaale leilo o langa i lo marusi e uma fo i au sau i ke sau i le tua e ke lo e se i longa i ke fo i le atua ma lo loto atoa le ala whai mai le whaasoa o le whai tau o le nei tae au le tusi le wala au le atua po le fina ngalo le atua i lona nuu e ala mai le perfecta nei o Ioelu whai mai ia o touto e fo'i mai le atua amene mai o touto fo'i mai le atua ala ia le atua le whaasoa fo nei tae au mai le
Now, therefore, says the Lord, Oile Samai, Ole Fetalaina to Sa, Ole Atu, Amen. Ai Ole Fetala Sa, Omelia to Alan Alcona, Ilona, o Yakia, Ele, Sisinola, La Boy Aloi, Ole Atu, Alo Fetalai. It's like a command, Pose, Polo Inga, Yakia, Kakimaka, Urobosa, Ole Atu, Fine, my. Toi foi no vinga mo o miero toi foi fafefea ona ka ko foi amen fafea ko foi ma ngai o fai mai ia salamo o le awala le ka o ko foi ka nga ka wala ngo ngai e salamo ile atu salamo mai ya salamo mai ya salamo mai mea le anga uma na o fai o tato fai Ea lava sesi ala e whapena na tue taria i o ele atua. O lo whaame wa lalo ifo, mai lo loto atua, whai mai foi ma le loto atua. E lo whai me te foi ma se fasiloto. Amen. Mai foi mai ma le loto atua ma le anga poni. Le ngata ile, i lo foi ma lo loto atua, wa e salamo moni i le atua. A le foi whai mai e anga poni. Amen. Nanga e iai te talo e whapena o na tali le atua e awala le i lo te talo. A iai fu te talo. Mau mana o ngatu atu le atua e te tau o na tali le atua e o whaatasi malea lo te talo a atua male anga pon. Amen. Mai lale whi au ni tae au o lo toi foi a atua i le atua e ala i le anga pongi le ngatai lea ea. Fe me e ke kangi a we fe me e fe kangi si ona o a wala ia e la ngona ai e le atua le alu atu sa o lona tali i marona fene po o e tangasa o le atua ma o nga e lo atua ea o e la ngona ina lo sala mongi le atua fo i le atua fato ese fa mangalo o le atua ma tu tulai toi fa wau la savalina ma le atua amen hallelujah mana ia le faitaua ile fe au le mai le atua pela o tatu whanongo e fai mai le atua ia yo mai le atua i lana perfecta mai o tou toi foi mai le atua mo o tou loto atua e ke le sama oe kuso le o le finangalo le atua i le nuu amen inga ua whaalunga ka pele nuu i le atua ma le usika i le finangalo le atua ia e mana tua foi le tua sa e tango le tua ma fata milo lona nu amen a falon kafo la e tango le tua o ita feanga amen ma o ile ingama o inga ila to o le ala o me tusi le Ioelu o le o feta la ia ile tua fa mai ia o to foi mai mo o to loto ato o le mea la inga fai mai le tua i o to foi mai langa rongo winga e ma fai o kako o mai le tua e o kako loko ria amen e ma fai fo kako mai nga o pi kango fa kumu lima i mea le tua ma nga duenga le tua e pi o le loto nga le manga o i le tua le du o le koe foi mai o le du ma o la tu loto ato e ye la talanga le fa ya foi mai la ye e foi mai male ana pongi amen male tangi a we o la ngona ye ma fai ona le te tale ile tua o ko nga la ngonga nga le mo mi le tua le ngu ia la ngonga tonu le nu le ko nga fa maongi ma ko nga fa mo la lo e ko foi mai ai amen le ala fai mai le fai pure su ko ba fai mai o to sai o to loto ai le o to ofu amen o la tala no mai le tua i tonu o le finangalo o le tua o tonu o la tala no mai tonu a wa a sui ko ia o fo ina va ia nga fafo amen hallelujah ala la família tua ia sai o tato o to loto ma ia o to foi ma ole mole tangata fo ina le ua mawhai o nga makua wha mo lalo ai lalo ua li liu ese ua ia e la ngona mua e amen ia tatou la ngona mua tatou i o tatou wha le tonu ma tatou o ifo o se mea wa kupu kongo e amen o le mea mawhainga kupu o le mea ngā le manga o i le atua ia e la ngona le atua i tonu
Amen. Ia e langona ina le atua I tutonu oe. O nga e ruifo I le lalo. Amen. Langa I se loto ua nuti momoia ma se loto ua whapena ufa mo lalo. O le loto pasila le mea o langa o le tangata whamo lalo ma le tangata ua nuti momoia lo na loto ma le tangata ua aru. O tu ai ngā loto ngā whemereta la tuspa ia e lata mai e le atua. Hallelujah. Se vai tau pare a e salamo le e tolu fafa mai. Ua lata mai o vai e loto momomo. Ua ia whaola fo I e ua loto nuti momoia. Amen. O loko vai aku le loto I manga o I le atua le tangata. Amen. A e saulu mo le atua. Ia leki yo kongo mengi o loko ke le pape o le o skala whakuskusa. Ke vai e le lang o isi kangaka pise mea maka le vi inga. Pise mea maka befo ia. E umare loko e te le yo o le mea le manga o I le atu. Ai ke lo o ia nga whaapea la o loko ia le kau ke kuku e kuku o wharisa mama. Amen. Hai. E makua makau kia le sau nginga I le asu sama le asu asia o ifo maloko I lalo ua nuti maloko ua momoia loto ua momomo loto o le loko la le fai mai le atua le manga o I le atua le ngu o le toe fo'i mai o le nuu ma le loto atoa amen ai ke lola le loto le ngakalo I kawika I le salamo la I lima sfumakasina I kalango tata fai mai o taulanga I le atua o le loto momomo o le loto momo le mai le atua e te le inusia le loto momomo ma le nuti momoia. Amen. O le winga o le anga le fai o le loto I ala ngona I tātou le atua I tutonu o tātou I ala ngona tonu o tātou le mea lai fina ngalo I le atua I a tātou I a tātou la ngona mua lo tātou whale tonu. Amen. O ia mua lava o kako o I lalo. Amen. Le ala fai merita la tuspa ia mai. Ua le sai ia o tō ofu. Ia sai ia o tō loto. Ia mga kua fai lawe. Akara ngoi I mea. O le tūle a Israelu ia ona po. Ina ua tau mai la ia tā vita pila kara le ia saurom tā vita. Ina ua kau mai ia tā vita ua maliu ua oti saurom a whioti lan whanau. O le mele nga whai a kawika. O le sae ia o na ofu. Ma whapa whao. Amen. Ua sae ia o na ofu. Ma tangi tāwita. Amen. Aisea. O ngā ua maari liu toa. Amen. O ngā ua ma liu toa. Ia Solomon. O le kūla lea ma le anga lea pe. O le mai ka winga I ti o ngā po ia Israelu. E sae I ofu pea o ni me whapea. Amen. Pea o ngā eru wifo. I se loko ua makua e la ngonga I kongu lea tua I kongo oi. Amen. O ngai ruifo I po se mea ua tupu ua makua e la ngonga I leo kaunga e whamau alalo. Amen. O le haka lea po ngai ngoi ngā lea. Amen. Le sila mea mana ia o le tato iei pe I le vaenga lea. O le tangata leo tala le iai fo la. Hallelujah. Hallelujah. I le tala le ia yopu. I le mata upu lai whao le yopu. Le atata notu I le melo o le loto momomo. Ma le loto ua makua nuti lumo le atua. Amen. Le alai whai me le talala le a yopu mata upu e wha. Inga ua kau aku ia yopu whai me ea ua ave au mea tangata. Hau o loa o whioki whai lau whāngau. Amen. La whai me whai la kala kuspa ia. So whai tau atu ia tu oi. Ona te talo ai leo o ia ia Iowa. Ua whape atu. O le nei o vai, e le ola upu ea le nei. Aso. Hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Le tala le ia Iona. O le sabi o Iona. Iona mata koe wha. Inga ua iloa e Iona lona se malona wha le tonu. Ma le aru ese mai Iona I le atua. Sa iloa le Iona le alofa tu no le atua ma le alofa le atua ia te ia. Amen. Ma malama le Iona
o ka se alofa o le rei atua le wala au mai whai mai o le tātou tano te au na mea e toi fo'i mai mo o tau loto atua. Ai wa ilai le alofa muti vale leo le atua le wala au o tua ilo na nue ala tu perfecta lea whai mai o tau toi fo'i mai mo o tau loto atua e kala ngoala i e wa ina tala le ia iona le whai mai tala le fiumpa ia le atua i le malama lama leo tangata leo iona i le alofa tu noa o le atua ma le alofa muti vale o le atua. Amen. Ke loa ka ko fo'i mai le atua mo ka ko loko wha mao lalo ka ko koe fo'i atoa mai mo tātou loto o nuti mo moia. Amen. E le ngaka le lata mai o le atua. Amen. A o le wha maongi o le atua ka lia kako. Amen. E le wa ai a le atua i o tātou wha le tonu mo tātou wanga sala. Amen. Ai onga o le loto o wha mao lalo. Amen. Ona o le loto o nuti o mo moia i lumo o le atua. Ai lai ai atu. Me le tala la tu se yo non ta fa mai ona te talo ai le o ia yo wa o fa pe atu o le ne yo vai e le o la upu e ale nei ina yo o ia i lo nu o le mea fo idea na o mua i sola i tase sa a wa o i loa o le atua o le alofa fua. Amen. Vai e alu ai malama le i le alofa o le atua. Amen. Malama le le o famei o le mea le nga ingo sola a wa la sola e mo ki ngoa e ai le atua ia. Amen. E lo o sa boy i le mea de fa la o i le atua ma fina ngalo le atua no ma yo to fo i ma mo o to loto a to fe mai e fa ma oni le atua e fa ma ngalo. Amen. E fa ma oni le atua e fa ma ngalo ka ko se mo ka ko fa le to le si fa si mea le o tatu tatano i o le mea le wa e manatu i fo o le tangata le anga. Amen. Ma e manatu i fo ya o ka se tele o se mo fa le to. Amen. O nga faya yala i o mea le atua e kamilo e fai mai o e mo e kai e o pa ia kere o e fa pe ngala mo o sia e mo musu e o mai o nga fa pe o kele le anga la tu te faya kele o e le atua le mea le lo ke mo fa makala le tai au ni o le alofa tu do o le tu tangata. Amen. E te lo o e o Yesu ngalanga o isi te foi o Yesu faola. Amen. O Yesu faola. E leo se Yesu fasioti o Yesu faola. O le mele ia la ngona le tai au ni le fina ngalo o le atua ia o e le ma ai le atua ina o ma o kele o gasala a o le taimi lava e nuti ai lo loto nuti mo moia o le taimi lava e mo ai lo loto o le taimi te sala mo ni ai mo le atua ma o sala mo tatu sala mo ni mo le atua fe mai e alofa o ia fe mai la tala tu fe nga e su tolo tatu fe tau fe mai e sala mo o ia o no le leanga. Amen. E le mele o le leanga le na manatu ia i le atua i le nu e va. Amen. Ai a fo i mai le nu o sala mo fe mai o sala mo ia. Amen. O ngore mea le mangue waku ia o. Amen. Hallelujah. O ngore leanga se mangu waku. Amen. Mela na ia e la ngona sa mo o e mo mai o fe lavo e tatanga i mai o e le usoto a fide. O i loa e ale alofa tu no le atu. Amen. O i la ngona e ale alofa le e leva ai o fa le tu. Amen. O i loa ngā langa maliu Yesu sa tau o na langa sa. Amen. Ina ia la ngona i tutono le tangata. Sui mai ko kongu. Sui ko kongu. Mela le lefe me le atua ia i le tusila tatu whaitawa. Whai mai i lona nuu. A o ko foi mai ia. I o to o mai mo o to loto atoa. E le o mai ngā o ko wa isisi sau e le mise loko Amerikana le tua. O mai mo o to loto atoa i le tua. Foi mai ia te au. Amen. Whai mai ona usala mole i le leanga. Amen. Ai foi mai mo to loto atoa e whaangala ia i le atua le mea lenga mga o i le atua whai mai o mai anga pongi. Amen. Anga pongi. E kasi foi le lasanga le lei mo tato. Amen. E lo e halu ia i foi le anga pongi o le mele lei.
Amen. E Faamanu si ai, ma se I whaasātaro I pere tino mona la ngona, ai moa se awanoa o e Faletua. Amen. Se awanoa tala noa mai eile anganga o le atua I sea ua tumu utalinga I mea lalolami, wa ele la ngona ina. Amen. Amen. O le sio manga lai te nofu ai, ua makua kele meilo mawhauwhawa ele la ngonga le leo o le atua. Amen. Me le atua, aru ifua le ampong. Amen. Maletangi awe wifo ila. Amen. Le mela le family atua ele o le ofu. Amen. A o tonu e mana o ile atua. Fe mai o to sai ia o to loto. Amen. Ia ela ngona oe. Amen. Vai le mea nganga ka mai lo ia tavit. Nganga I loa e tavita o la nganga sala I lumo le atua. Vei ngā wan wifo ka vika merea. Me le atua o te loa le. Amen. O oe te le inusia le loto momomo ma le loto wanuti no oia. Amen. Hallelujah. Alu wifo ia le loto wake ngor le loto la ngale sambo. O leo te fitata noa I tae o nema fitata noa tuani. E ese le manaya o le fo'i o le tangata le atua ma le loto ato. Ale ki ho a whapea kei mi o kako wola le atua alu ese, le atua alu ese, le atua alu ese. Amen. Aisea, ele I moni le atua I o koko oi. Ele o whaamahongi I loko I le ali. Ele o whaamahongi kako I le atua. Amen. Au le taimi ana e manga o le atua le whamele atua. Seo ke manga o le loko le. Amen. Seo ke manga o le koe ngā loko le ua nuti luma o le atua. Amen. Loto ua momomo ma ua nuti luma ia. Amen. Hallelujah. Ke lo o le kaiminga ua o ia. Ia so Yosef whakau Yosef. O ku le lua. Amen. Ngā sau o le kamale o le upena e makua kamale a makua. Sau ki kiro ku le lua. Ui o le isisi. Amen. O le lova pe ufasi. Whemei o ngā sae ia foi le tamale o ngā ofu. Amen. Ke longa le mele o te whai atu o isa mo. O lula ngona o le atu I tono o tatu. Amen. O le tatu la ngona ina o le atu I tono o tatu tangata. Amen. Ia nguki kokong sae ia o tatu loto. Amen. Hallelujah. Ala ngai ke me o malo loko. Amen. O malo ka ko loko isa e mo o mia mele fai me le tua ia sae ia o tatu loto. Amen. Aisia o ka ke lo fo ia o le arko ngā loko ngai loko mo tatu loto. Ai o lewo fai mai le tua le tae au nei. Ia tatu to e fo ia tu le tua mo tatu loto atoa. Amen. Hallelujah. Fo ia tu le tua lo tangata atoa. Le kio fo ia fai mai le afia pa ia le tua. Ia e alo fatu le tua mo lo loto atoa. Amen. Lo manatu atoa. Amen. Aisia. E loa le tua. E le mai ko le tua I longa ngu. E le manga o le tua e whaanua inga ia. Amen. Mai ako wo I o le nuku folfolaina. Le manguia la le ku mai o awangi fai mo tu se tua ese. Amen. Awa. Hallelujah. Me le tu awa. Nga oa ua le tua. Mai fai au mo kua. E fai o ko mo. Amen. Awangi e whaanuaina le tu. Amen. Hallelujah. Be yese me lua I le atua I lo langa ko lo loto aisa. E loa le atua e le manga o le atua e se me lo loko ai. E ku fafo le atua I lo loko. Amen. Ke lo te ngalo le. Yai le atua I kongo ai. Amen. Te ngalo le atua. Amen. Le ala fai me le fe awor tai au ne. Ia o to e fo I mai le atua mo to loto ato. A wao le tu Messiah mana tu o tu le sa fa na Israel I ona po. Amen. E sa ia ina o fa ia ina fo Israel le nu le o ai. Amen. Ina o umana to lo sia tu le vai o tana o ata o tu le nu no e biko. Amen. O atu a mana tu na fai fo ile atu ia Yosua mai o te ia te o ia so umoro. Amen. Le isi masese ke e ia o. Amen. E ke halu me o ke yai ya o e le se kuma ke e me ya o ai ke lo o le me nga le ke Yosua. Amen. Alu ko fa ma kia le u le o Yeriko mo na toa marolos ai o ku le ngu nga ai ai tele tangata Israel no fe o ki ai.
ke i o sua. Le nga whaalongo i Yesu whai me lea tua ke iai a te oe. Le ai ma se kuma ke mai. Alu uwhe o ki whanga ngā sara e rule ngāru ma Yosua. Amen. Hallelujah. Ke lo oe alu wifo a fo Yosua sa e ia o na iofu. Amen. O sa loki whai o ke oe. Me o sa e ia o na ofu. Ua wha uwha o i luma. O le ato la au. Amen. La kou ma iska ko inga. Whai mei wala ko wheka nisi ai. Le tua i se awa e whao o mai mako i ngei. Se mangua le la mako whango i ngei. Amen. Anga ku o mako o si da. Le o mako o mai ngei le tua. Se ali ngei mea. Ai mei le tua. Wanga sala ngu. Ai su e ngoro skaka ngai ngoia e kana. Amen. Hallelujah. E kei lo o e pau ane mele manga o i le tua. O lo o le ave eso le anga sala. Ai e fu i a koa mai. Amen. Hallelujah. Langa e whai le anga sala pa whaala ve lave. E o le mea nga whai mei a iei lo le anga sala i o tato wang. Ke lo mo le mea nga e pupungia le vaho o i ma le atua. O le atua wa lofa mei a o e whaala ve lave me le whai ka ua. Whaala ve lave le anga sala i lo ka wa. Amen. Ha o le atua. La e lofa muki vai. La e si la fia le atua. O le temi e lui foi la lona ngu. Masala mo mongi le ngu. Ma fo i mai. Fai mai lo le ia le atua a o fo i mai mo to lo to ato mai o te sala mo ona o le leanga. Hallelujah. Ke lo o ko kiki alu waku e le atua se me ya o amen. Hallelujah. Ai fa kali ya le atua o e te mi sala mo. Amen. E le fa pela e fa ia le sala nga le se ko le sala. Le e ko le sala. Amen. A o le alofa tu no le tua le ka ko ke ia. Amen. Ma le alofa muti vale o le tua. Ma le mana o le tua ia ti tatu te o ese ma le ana sala. Ai o ka ko fo i mai ma le loto ato. Hallelujah. Amen. Faso tala no le loto. Hallelujah. O mea umana. O le loto lava i tau ona i loa. O le alau, o hao whaatino mai whai meifo. E mafua o mamai te tona le loto. E tio a whai mai le salamo ta vita. E tio a whai mai le mātai o lima. Am ia i loto ma a wala to te ilo hatu le hatu. Lo tala noa mai le whiau ne i lo loto. Le ngata le loto salamo. Lo ta ua mai le loto a atua te alu le atua. Ai o lo ta o mai fo I le loto o le atua lo ta atia I le whiau lea o le loto a lofa e lofa muti vale o le atua e te le ngese lo na tua sa a lo na lofa e le ma vai le dunga e tato o marana whana e le ma vai le lofa o le atua a le ala le na mafua i ona I a mai o na lo pele tua tasi. Hallelujah. Ina ia le whana se tasi fa atu ia te ia. E le manau le atu e whanu na tangata na whai. Na whai oe ma o le atu ina ia vi ia I le atu. Hallelujah. Ita le atu le angasala ino le atu le angasala. Anga le purpose na whai hei tātou na ia tātou me whai lana ngaru wenga tā nai ia maua ni ngaru ni nganga se tele po le māloa tā pene ina le atu. Ai te tāla lo loto I le atu ana nei tāi au. Hallelujah. O le loto lo mo mia le atu o lo loto salamo. O le ale lo loto o le angasala o tātou ia. O le ale whainga tāna ona e toi fo I le atua. Whai mai na o lo salamo wha alo. O le loto e mafua me le loto. A wa lalo lo loto na lo wha peane le tama. O wa o te angata angasala. E te tāna atu loto e wha fio mai o Yesu ta. O Yesu. Na e lang o nei na le au le alofa muti vale o le atua. O lo tala noa mai le tae au ne e ala na whea. Fo I mai le atua. Fo I mai ma lo loto atua. Fo I mai ma le tangi a we. Fo I mai ma lo langona ina o lo salam wa e salam mo moni mai mea le anga sata tofa. E le mana tua le atua ne o le anga te fia. Pea ona e fo I atua mai ma lo loto atua. Ma le moni mai wha mahoni o le loto. Wha mama o e le tua le swafo Yesu. I le toto manmaro Yesu Keristo ni tae au. Hallelujah. Ia vi ele tua mana ele nei whaasua Samoa. O te mana tua le tamale o tāwite le tae awa o tato ia I whaasua nei e toi foi. Ia toi foi mai le tua. E ro e le tamale o tāwite o le te le I o le angasala ka wika. Lo peka whea lo se mea ngai whaia.
e o le sala e ai kilo ngi ngai ko inga tāwita. Hallelujah. E lo ngai inga tamale tāwita o le ava uria. Ai ke lo o fai manga va ai ke lo singa ko e set up ka kelo ka vika e tupu ngai ko ko fai me maliu e o ke uria. Amen. Va ai le anga sala le fa ko le o ska ma anga sala dai kilo ngai mo inga e le fa pena ngara ki se kai sama ko fu le ke le anga sala ka ko ke planning ale le fa nga. Amen malasanga o feo ke iska ka o me un ka ko ngofo le plan fa nga. Amen ke lo le tanga telo o fa pena ka malo ta ai va ai le ke mi ngai lo e ta o fa ya tu le au na le tu nga tano ya mai o le fai mai le tu amen o le nga fai le mere amen e ke lo le fa pe nga fai mi ka vika ai ke di fai nga me le fai le se mo ka vika ma tu pu le sa ro ki nga fai le me o sa wi mamangu e fa mamangu e fai mai fa me le yo wa mai no amen e ka milo solo o le fa ko le se loto a le loto la ka lo ka vika na fa ye ko fa me nga ka o ko o lo ka vika lo ma se fa me nga le ai na anga pong amen me nga le ai se o ya la ngonga le me sa ye fa ya amen nga ya la ngonga lo se ma lo fa le ko mo lu mo le la va ma le Atua okay lo la lo o le tala ta to por fa ku na ta sa fa mai le tata le Atua ia e faia se loto mamamo e ke lo oi ma faia le Atua ko faia le siloko amen ele se me le faia le Atua ma faia le Atua ka ngole Atua ko fai so amatanga fo amen ma faia le Atua ka ko fai se loko fo ya ma faia le Atua no to teu ko fa au le oi amen pe fa pe e ke lo wifo le loto o nuti momoia ma le loto momo i mo le Atua le loto o ma sai se tulo amen amen me se le loto o ma sai ia se tulo amen o le loto nga le nga fai mai le Atua mai le nga fai lo ka ma le ka vika amen le ai ia se sila sanga o ka ko pa o ka ko lo o tato se ma ka ko nga sala tato te fiu e fiu tato o nga sala e ke fe lo ai pe se a venga i lo loto amen e ma fatu lo ma fa amen te lo paua la sanga te faia o le tato fa maula lalo mai ta watu amen ka kala kus pa ia ba ai ta e fa ma un yo e fa ma ngalo amen e di fa pele o lo e Atua ai manga mi e Atua se loto e ta mai amen se loko o nuti mo moia e ka bo e la ngona le ngo fa ia e la ngona mo e amen ma nga yo lo ngona mo oe le mea nga e fa le kongo i lumo le Atua ma nga ia amen o nga e rui folo la i la lo yo tuli vai amen ma e no fo le fu amen ma e sa e o fu amen hallelujah ma e rui fo le ana pongi martangi o e amen hallelujah e lo fa pe sa we o e lumo le Atua e ke lo o le loto le o tala no atu ya o amen o le loto fa mawalalo o le loto o momo i lumo Atua amen hallelujah fe me la le fe au mo tato fe me le fe o pa ia le Atua ia o to e fo i mai mo o to loto atu amen hallelujah to e a mata le Atua so a matanga fo pe a e fo i mai amen e fe me le Atua e salamo ona o le leanga e le i mana o le Atua e watu le mea nga anga fa apeo le Atua e vave lona ita amen e lon to sa langa lai fai mai le fionga le Atua tele ngese hallelujah e tele ngese lona to sa le kelo kai me ke se mo tatu se e le iwa tua lava e le Atua le leanga amen hallelujah ai se fa pale ona o le alofa tu amen o le lo ke mga usa moa ia tatu tau fai la ngona fa atasi tai au le dei le mea le tau mori atu lo fina ngalo ni tai au o le alofa tu moa o le Atua o e la ngona e alo na alofa amen hallelujah fa me Yesu e le se alofa e tu sa mali alofa hallelujah e tu inatu i ono na ola e su i ana o amen
Haleluia. Haleluia. Me Yesu ele sisi alofa. E ke fiu e whaakusa kusa le alofa o Yesu ke viso. E le e mawhaina sidi e kuinunga se alofa o sisi. E siri mamau ai lunga le alofa o Yesu ke viso. Ai sea, pau ale o le alofa ngai loaru lunga sa tau o oe. Amen. E ke lo o e so sola tangata sa tau. Amen. E sea, e le mga oe. Amen. E le mga oe feoki. Le fefe. Haleluia. Au le alofa lea. E le ifo i le oki. Amen. E le ifo i le maka o le kao ma le peru. Amen. Haleluia. Amen. E le ifo i le ai e kuri fika o le ma ai o le peru. E le ifo i ai. Haleluia. Halua asia. Me tala tuspa ia. Mea nganga inga mai e le atua Yesu. Haleluia. Le tolu yone tolu fe pesu o me wa hape lamo na alofa mai le atua i le lalulang. Ia au mai e au e. Haleluia. Ke no me nga mai e re tu. Le me nga le te fai to sa mo. Ia e la ngona ina le lo fa tu no le tu. Amen. Ia e la ngona le lo fa le ar kai me ke fo i mai ai. O le kai mi nga e ka mo ko sa mai mai o. Amen. E kusa po le fia ka usanga ke ro ese me le tu mai fai me le anga i mo le tu. Ma le anga me ta tu te fai. O le kai me ke sa o le tu mo lo ko fa ma. Amen. E kukusa peia e kukusa ile tua kai amen o e longa lo fa de di fa penga ika amen e le fa penga ika le tua sa o mo le lo fa le tua le fa pale o mo le vai o tanata amen aleluia ale mela le te mana o te fa liu i ai lo to di taia o e la ngona e le lo fa le amen e le lava ia la amen e le lava amen vai de lo fa. Haleluia. Pe me Yesu ele ai se isi alofa tu samba le ia alofa. Tu ina tu ia no na ola Yesu ia na o. Haleluia. Ke no ele sola Yesu Yahweh. Amen. Haleluia. Ko fe kuri la ko so o nga wo. Inga wo arrest Yesu le mo. Amen. Pa fe kuri la ko nga na va ai mata le o ka o pe fe fe. Ele sola ele ka mo ese Yesu asia na manga ku le Yesu Yahweh. Haleluia. Me Yesu e sola lo i le kaungu ule whaakanga whaiaoe. Haleluia. Kuru ai whaakati. Amen. Esa o le alofa le ai mongi. O le alofa le ai whaamau. O le alofa le ai le sola. E le sola le alofa le Samoa. E le alo kese le alofa le o le atua ia o Samoa. Samoa e whaavai le atua. Haleluia. Glory, hallelujah. E le alo kese. Ai se ona fa mau. Ame ele sisi alo fa kusa mare alo fa. Haleluia. Haleluia. Me Yesu sola le ona. Haleluia. La ngore au ona. Haleluia sola. Me la ngai le o ia anga la. Haleluia. Me ngai inga sola la ngore au ona la sa o nga rue. Ka rue lalo. Amen. Me Yesu awa o le leo ma mo le. Haleluia. Ele le leo nga o. Salamu iwa kasi. Amen. Marutia oe. Amen. Pui oe. I lo fale mo lo fafo. E la ngona sa mo le lo fale. Hallelujah. Ele I lava e na ai fo I mai Yesu. Fo I mai tabia Yesu e fai mali I ma fa aula I lo ora. Amen. Hallelujah. Ia le tua ni tai au sa mo ma na ia le fe au mo tatou o au mai le tua. Fai mai le tua ia e fo I mai. Haleluia. O mana o le atua te fo I mai. Ma ai le wati. Ma ai le taimi le atua. Amen. Mai le atua te fo I mai. Haleluia. Ma na ia nei fe au mo tatou mi ato. Tatou to tanga tanga I ai ma to liu I le to fama e to tanga I ai lo langa nei taimi. E lo le taimi ne ave lo a inga I le atua. Haleluia. E lo taimi ne ave lo a inga I le atua. E lo termine a vede lua unga de I le atua. Haleluia. E lo termine te fo I lo I le atua. Aisa, o polonga lo toma e fiu le mea nai ai. O le anga sala. Amen. E le manga o le atua e safa pa pena tangata. Amen. O le fina ngalo o le atua. Whakwa e maua le sa o le tonga. Moni to tono lo wola. Ngama whasa o loko lo maho whamoro tangata. I lo fo I whamaongi le atua. Amen. Talia ai Yesu.
e fai mali I ma whaola I lo oranga. Amene. Ia via le atua, whamanuia le atua, ia te oe sa mōmala taupo inga I le nei aso, tiutia ma whaiva o le nei aso, whamanuia tele le atua ia te oe, ma le tua le wheau o le nei aso, ia e toi fo'i le atua, mō tātou loto atoa. Ia via le atua le nei tae au, mori fo'i le nganga whaafitai, le nei tae au le TV, le pula le nei ala leo, I le mau o se avanoa e mwhai o le tufa I pēr le upo le atua, ma longo pui ali I eiro fina ngalo I le upo le atua, I le ia whaamalo si ai o e ta ina I tātou, ma tātou sawa vali I alo le atua. Ia te ialo na lava vi inga I le nei tae au, tātou talo, ia lava oe le atua I le nei tae au, whaamanuina lo suafa. O e lava o le atua o lau upu e iei le ola. O lau upu e iei le mana. Hallelujah. O lau upu e whasa o loto I nai I mātou. Hallelujah. O e sila I lau atunu o mai mātou le nei tae au le atua. Au iei lava se uso se tua whine le nei tae au le atua. O ia maua mai le nei whaasoa ma whaapena o na iei se mea fau e tuua I lona loto I le nei tae au. Le atua o wala au talo wala au atu I lau o tio se I whaamanuia I ate ia le atua I le tau nganga pa I atu oe se I whaamanuia I whai unga le whiriwhiringa na le wa whai lo na roto o le atua le langona na le wa tupu I te tongo lo na roto ta mau wala au I le tau se I whaamanuia le atua I le tau ia ate oe le vi inga ia toe fo'i atu sa moa ia te oe le atua. Ia li liu le tangata ma toe fo'i taitasi le tangata ma li liu I lona ala. Toe fo'i atu ia te oe awa o sa moa e whaavai le atua. Hallelujah. Ia te oe le vi inga I le nei tae au ia whaamanuina lo suafa le atua. Ona o le suafa manu malo o le mātua li whaola o Yesu ke miso ua talo ma wala au atu ai. Amen, amen. Fana fana Etali mayo mafatiana Sauno ya Yesu Sauno ya Yesu Mawa ile filemu
sangi mapeau elama Yesu malona alofa Na maliu mai au mai leola
Thank you.